Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel YouTube saya, Reza Bintang Alfaiji. Salam cer-cer buat penghobi kicau mania, buat peternak. Di sini si bocil panen kacer ya kawan-kawan. Semoga kacernya membawa berkah dan manfaat untuk si bocil dan kawan-kawan semua yang baru mau ternak atau sudah ternak gagal. Mungkin ini untuk penyemangat kawan-kawan. Si bocil sudah senang belajar ternak kacer ya kawan-kawan. Dia gemar kasih makan. Kalau saya lagi kerja, dia yang ngasih makan burung kacer ya kawan-kawan. Ini dia si kacer habis panen tadi. Ini si bocil yang panen tadi masuk, cuman nggak ngambil videonya, susah. Kandangnya di dalam kandang tinggi, jadi susah ngambilnya. Ini dia panen kacer. Kita dapat hari ini panen kacer berapa nang? Alhamdulillah 2 biji. 2 biji. Walah, alhamdulillah. Bisa untuk beli apa ini ya? Beli sosis. Oh, udah banyak kalau beli sosis untuk burung kacer, dijual beli sosis ya dapat banyak. Alhamdulillah si bocil sekarang semangat ya untuk ngurusin kandang. Kadang dia kalau pulang sekolah ngasih makan burung, ngecek kandang burung masih pakannya apa enggak. Alhamdulillah ya nang, mudah-mudahan rezekinya diberi kelancaran buat ternak kacernya ya. Ini panen 2 ini. Wow, burungnya sehat-sehat kayak yang punya ini. Waduh, alhamdulillah rezeki anak soleh, tahun baru dapat burung kacer, hasil kebun di belakang rumah ya kawan-kawan. Semoga kawan-kawan kalau belum ternak, biar pengen ternak, jangan lupa sharing-sharing ya kawan-kawan. Mudah-mudahan dengan kawan-kawan sharing akan berhasil ternak. Kalau belajar ternak, yang sudah berternak, kalau yang belum mendapat rezeki, mudah-mudahan dimudahkan rezekinya supaya kayak si bocil ini panen kacer hari ini 2 ekor kawan-kawan. Tahun baru tanggal 1 kita si bocil panen kacer kawan-kawan. Ini habis panen ngapain nang? Mau ngasih makan ya? Oh ya, kasih makan dulu. Ini burungnya disimpan dulu, nanti ditotol ayam. Coba kasih makan dulu nang. Ambil makannya. Oh ya. Ini si bocil ternak kacer pakai pur ayam kawan-kawan. Nih pur ayamnya nih. Pakai tangan kanan nang. Yang sini nang. Oh, nih pur ayam sudah menghasilkan burung. Luar biasanya pur ayam bisa menghasilkan burung ya kawan-kawan. Alhamdulillah rezeki si bocil tahun baru ini lumayan. Semangatnya si bocil ngurusin burung biar buat beli sosis katanya. Ini si bocil sukses ternak kacer ya kawan-kawan. Mudah-mudahan kedepannya nambah ternakannya, kandangnya nak. Cukup.